十分お気をつけくださいませ。また、ベビーカー、車椅子などのご利用はご遠慮くださいますようお願いいたします。季節、 Please watch your step when お you 疲れ use the 様です。 escalator. For your safety, please do not use the escalator when pushing a stroller or a wheelchair. 目の閉じさ目が覚めちゃうけど手を伸ばそうさ。エスカレーターを利用様、お足元に十分お気をつけくださいませ。また、店内とっても涼しいです。車椅子おなどの待ちしております。ご利用はご遠慮くださいますようお願いいたします。